thaichuk no thokjanai khajani ta kubukuk florain phuna be gedaljak jottono no sari kaham tai hambai tini chung phaileka thaichuk keler monnai omahai thaichuk rongni kailemen bisingo kok salainani thainei tongjakhu tabo jara tui yong rok tui yaklai yong rok phuyaka monsogui tongka moni mongong kha chakapat khajen ta kubukuk o Chakapat no tabo jara tui tini July mas ni 24 2026 anaro Chakapat moni tongka ninaro tongka hingka khajen ta kubukuk numu phunuk jari piaba kala to mane hamia himale angobono bagging khlaima tongka double layering bagging ya do haino bazar ni bag ro bai bagging khlai tono bagi hayong i tongo hingki yongsa koksa rok thangbai kha hingka ba bono kisa phiyogui tongka tai thaichu ro monpai ka hingka ba ang bahai ne pheromone trap no oro kabang khlai khasi ri taika iko na hindi oro tongo mai ka yong mangsu kuplongoi ko yong mangsu pungi thangsi oro iro bahai no oro tai thaisa na hindi iko oro tai thaisa tongo khajan ta kubuko hingke jong Chakapat no kubi no July maso khagi chai mano mondi tone mano July mas ni 20 jara to bo kaham tongnai jeng kaham ka saimangka ang kaham ka saimangka obono yong tuiria wati kabang phaiani somoyo yong hingke botongnai wati kabang phaike yong tuiria kha tonna nangnai hingke Chakapat ani hai o harung hayo kaya oi hatai hayo kaine rongni bage hamnai bonaro tui kabang hingka bo bathai terena ni loi tonga khajen ta kubuko boni bagai Chakapat no hatai kusurogo kainani jong soringlai na nangnai chatyok na nangnai thaichu kotor ni bisinga jehetu Chakapat kisa kothok kisa kotor bathai kisa kabang bathago hingke sing Chakapat no nai chomoi kai khai hingkele omai tigana rogo hamthaglak ani nai choma sido nini kok ba ani kok gadal yaongi mano hingke singomna hatai kusuk rogo kai manai lenai buina yang kai mai hatai kusuk rogo kai manai nai I kana yang tai thisa ora thaisa naine ne bagi naragwani naragui bo mangka khali bahai ka narang nai bono chatyogui naine ne bagi hingke chung kabang ma thaichu kai lai thano tabo rong ganang color ganang thaichu kai lai ka Chakapat kintu color ganang omo kubi no judi double layering bag hai ka bono satung phanangi tongka hingkle boni kubi color phaikamon double layering bag ri kainga boni ta kaisa color phaikamon hingke chung Chakapat no kaimano kabang ma thaichu kai me tong nong jodi kaina hingka kaimane kabang ma thaichu fia ba phangsa phangnai kaine rongkha chana ni bagoi test khaine ne bagoi naithok ne bagoi fia ba chung hingka kabang ma thaichu na ta kai di hinlaina commercial khaine rokno kabangma thaichu tong youtuber no kok sa sawai omo kai di omo hamo ei omo bidesh ni hai China ni tu mani hai rokni sanai jemon China ni tu mani chung nugui tonglai boro himale sini news rogo nugui tongo kok borok news rogo nugui tongo mahachanok ba benana no China ni tu wi phaiman rokni siri khoklai barsalai salai tonglai tai salai tonglayo Japan ni Miyazaki tu mani Tommy Atkins ni photo phonok lagyo Japan ni Miyazaki tu mani Tommy Atkins ni photo phonok nai nong ang Kolkata siarok thangphano nono thokai rinai nono saya basa rinai no rinai awon nong Kolkata de hin West Bengal de hin nong to West Bengal ni sinai Kolkata kasara to thaichu basa phalnai korui no korui Kolkata kasara thai ubusa phalnai hingka ba bo ba footpath phalnai ba nong ni dukana phalnai rate kabang ong nai kaisa kuisu tong jemon Nisha nursery bone rate ba asana kabang ta kaisa Kolkata tong Biswas nursery dom babai hingke oma hai khlaioi chung kabang ma kok salaioi China ni banana mango tubu moha chanang na ni chalai tong layo omo kintu salaya do amai kana song saya no kokpir lai ma hai kalai hingke tabo kok hingke buino sidra hinania Chakapat na kaina ni ka sini hatai kusuk rogo no ma kainai hatai kotor
hatai kolok hatai kuchuk amhai rogo sung ma kainai যেহেতু সিনি মন মানি সময় ওয়াতুই দङ থাইমানি সময় বত্র বাথাক মানি সময় তুই কাহামকা রিকা হিংকলে চাকাপাত বাথাকে হিংকলে বেলাই তুই অঙই ফাটে মানি চক্রাই মানি ইয়ং ফাই মানি আবরংনি yog yagni yogana hatai kusuk ruga kai hingle khazen ta ko bukhok o chakapat bathai tabo tongmai bagai ang to tongso jagai tongo ni nara tongkha ani kisa photo ro jagadi haina hai jotona hambai riman bising toi ani chikon te video ar matai rika chibai